Diphu Birla Longki Inghi arong along kedo Imtiaz Ali ahep mechodet. Ex KPLT klempangphu ke-ongdung atum aphan non anta sorkar pen akerap kipi longdundedet. Phungapam English LP School athanbang Abraham Timung lamklar kachipi ke parlin thuronglo KSA. Kachinghon KAT News kelang arat do-an aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Diphu Ward number 9 keparlo Birla Longki Inghi arong along anam pen kedo Imtiaz Ali ahem mechodet. Hem me kecho ahut gas alangpong ipum kangbop. Rat atum pen kachethan ateng ke hem me kecho ahut hem arlo maduta ave. Me arihing along pen me kethur ajoksi laso ahem me kecholong pusi nangthandun rinti. মানে এই মোৰ সম্বন্ধীয়ৰ ঘৰ হয় আৰু সম্বন্ধীয়ৰ মিছেছটো তাৰ বাচ্ছাৰ এক্সাম চলি আছে বোলে, তাই স্কুলত আছিলে, ঘৰটো ফুলি লক আছিলে, পিছত কাৰেণ্ট চাৰ্কিট হৈয়ে জুইটো লাগিছে। কাৰেণ্ট চাৰ্কিট হৈ জ্বলিছে? অঁ, কাৰণ চোলা বোলাটো একো জ্বলাই নাই, গেছ চেছ চব বন্ধ হৈ আছিলে। এইটো এৰিয়াটো কি হয়, জাগাখিনি? বিৰলা। বিৰলা কি বুলি কয় কলনীটো? বিৰলা 9 number ward. 9 number ward. 9 number ward. হয়। কিহৰ পৰা লাগিছে বস্তুটো? এইটো current short circuit হৈছে। Current short circuit. Hem me kechobom ahut kapamepdunji aphan rong asor atum bor-idun olo. Bonta la ihum ahem aphan ke pajok un-edetlo. Me kapamep abitung atum ta nangpaledunlo. Seta ahem me kechotang apor ahutsi nangkeledun rong ajok me kapamep ahut anke hem arlo kedo-an ason ta me cholaplo. Hem me kechotang-et aphi anta hem aritpo hem aritpi atum me kecho along ledundelang lapen chechininelang. Osomar aphan lo kacharli ahem along kachethondun ahutsi laso ahem me kecholong pusi rat atum pen nangpachinidun. কেইখন ঘৰ জ্বলিলে? পুৰা একটা ফেমিলিৰ পুৰা ঘৰটো জ্বলি গ'ল। হয়। মানুহ কিবা ক্ষতি হৈছে নেকি? নাই, মানুহ একো ক্ষতি হোৱা নাই, কাৰণ মানুহটো নাছিলে। এইটো চিলিণ্ডাৰ ব্লাষ্ট হৈছে নেকি? হয়, একটা ব্লাষ্ট হৈছে। কি চিলিণ্ডাৰ? হয়। গেছ চিলিণ্ডাৰ কেইটা ব্লাষ্ট হৈছে? একটা ব্লাষ্ট হৈছে। দুইখন আছিলে, কিন্তু একটা ব্লাষ্ট হৈছে, এখন আছে। জুইটো ফায়াৰ ব্ৰিগেডে আহি হেৰি কৰিছে, নুমুৱাইছে নে ৰাইজৰ পৰা? দুইজনো ক'ব গ'লে ৰাইজে আগত সহায় কৰিছে, তাৰপিছত ফায়াৰ ব্ৰিগেডো আহিছে। এই ঘৰৰ মালিকৰ নাম কি? ইমতিয়াজ আলী। ইমতিয়াজ আলী। হয়। Diphu pen Stephen Teron report, KAT News. Karbi Anglong okchum pransong throk atum pen sorkar angbong kedamtang 2021 aningkan Chiti niphai 4 arni monsam alamdon chetoksi kedo-an atum ta rat ahongjai along nangbarlo. Alanglitum aphan sorkar pen akerap kipiji alamchak atengsi cadres do-an aphan ta cheque pajirponbomlo. Bonta Vojaru Hanjang lapen Donri Kramsa along kacherapdun ke-ongdung atum aphan ke kerap kepajir along amen klangdundedet pusi chethanpon. Alanglitum aphan kerap kipi kepajir non an phongthom bak dotanglo. Bonta kadokave Nijang Karbi Anglong anat pen bang 50 sose atum aphan ke amen keklangdundedetji angrengsi dambom pusi birta nangpale. Lasi kadokave atum aphan ke kipi kapachetangpetji aphansi ex KPLT atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri alamthe chepaklangpon. To, pini nelitum dak Guwahati along vang pen nelitum cheng bang ke, kilo pusi dak bang ke, nelitum aphan pujanglo, lasi non dak kilo por dekan ke nelitum cheng kelongle bang kongsi lo. Lasi nelitum officer atum kopi kosonsi nangklem pidai ma labang ke nithom apor. Songbong pen nelitum kopisi keklem pidai ma, lapen akemesen aphansi nangklem pipo pusi nelitum aphan. Pini nelitum dak Guwahati along vang, pini nelitum dak ex KPLT nelitum dak Donri Kramsa along pensi vanglo. Lapen si nelitum aphan pini cheque nangpipo alam do, lapen so cheque aphan nelitum chelongponpedetlo. Amat dak abang ke, nelitum aphan thanlo dak abang ke totally clear ration list nangpilo pusi nangpu. Amatsi nelitum aphan abang ke dak amen abang ta, kita pun nangpedetlo. Lasi nelitum abang ke, song ho nelitum ex KPLT ho nelitum chiningri abang lalo. Doctor Tuliram Ronghang sir sitame nelitum la kelongle abang putin atum aphan sitame kosonsi nangpalong piji ma labang si nelitum ex KPLT. Sir amen pen neli abang ke hala sir mai apisolo, anpar ke lason mai abang chilolo, mane ke laso sir amen pen kachesong ko-an di hosto, alangli chidam lotlo, ha Maibong athana alongsi akechitang pon lotlo. Amat neli abang ke ahin asorlo, amat laso kechitang poisa abang long neli pusi neli abang ko-an neli abang. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. LP School thanbang atum lo kethan damde lapen PMAY-G ahemso ketangte aputhak USUKA asong pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpura lo kepajirdam. Toklang anatthu kechengsi angdeng ke primary education mate LP School henlo. Bonta penang an LP School athanbang atum ason son akam pathelokpo school ahem chedam vangve. Osomar aphan lo kethan kepangkre lapuson penang an dolo. LP School along lo kethan ahok kave ajok kangtui angdeng kecharlidunji aphan katikuk thetang chetong nangkok titi. Aklim ako ahut jongsi kecharli ahok ave pulote kangtui angdeng karludunji abangke akesung thektiklo. Lasi LP School athanbang atum aphan anke BLO, FLO pen danglok kaprek sorkari asai do-an penta pajokpon nangji. Karbi Anglong arlo government school amokha lo kethan ahok kave ajok Karbi Anglong satlang angthek aphi-ong angthek helo-ong asonsi thekponlong. Lasi Karbi Anglong arlo athanbang kedo-an atum tame amethang asai kacheklem pameji aphan pura USUKA asong pen pachiniponlo. Lapu USUKA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpura lo kepajirdam ahut kaningjepon ke komat ma thanbang atumsi amethang asai kacheklem pameme ma amen aphai nangpinon, action enpiji pusi ningjeponlo. Athema education along ke osomar kachelem asai kali, lake ne langdingde pusi ningjepon. Lapen Karbi Anglong arlo Block 11 along PMAY-G ahemso ketangte aputhak USUKA asong pen pinpura lo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpura lo kepajir pen tongsekot pen PD, DRDA pen PMAY-G ahem ketangte aputhak ketarlip aphan hukum pipon nangji pusi USUKA asong ameiphu Bibison Teron pen kongchunbang Jintu Hazarika atum pen pherangke athengno lamthe jaipon. গ্ৰাম অঞ্চলত বসবাস কৰা দুখীয়া আৰু দৰিদ্ৰসকলক কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে এটা আঁচনি হাতত লৈছে। এইটো আঁচনি হৈছে প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা গ্ৰামীণ। আৰু এই আঁচনিত কাৰ্বি আংলং 11টা ব্লকত ইতিমধ্যে ৰূপায়ণ হৈ আছে। কিন্তু এই ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত বহুত অনিয়ম, বহুত কেলেংকাৰী ইতিমধ্যে আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। আমি অধিক তথ্য জানিবৰ কাৰণে ৰাইজৰ অভিযোগ ভিত্তিত আমি DRDA project director এখন RTI কৰিছোঁ। RTI কৰাৰ পিছত আমি এটা তথ্য লাভ কৰিছোঁ যে আপোনাৰ 2017 আৰু 2020 বিত্তীয় বৰ্ষত 1191 ঘৰ এতিয়ালৈকে ইনকমপ্লিট হৈ আছে। ইয়াত কি বুজায়? ইয়াত বুজাইছে ইয়াত ব্যাপক খেলিমেলি হৈছে, ব্যাপক দুৰ্নীতি হৈছে। আৰু এই সন্দৰ্ভত CBI দ্বাৰা তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমি আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সন্মানীয় CEM Tuliram ৰংহাঙক আমি সাক্ষাৎ কৰিছোঁ। সাক্ষাৎ কৰাৰ পিছত এই সন্দৰ্ভত সকলো কথা আমি বিস্তৃতভাৱে বা আমি ডিটেইলছ কথা তেখেতক কৈ থৈছোঁ। আৰু তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে যে এই সম্পৰ্কে অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকে ইয়াৰ লগত জড়িত থকা বিষয়াসকল তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে ব্যৱস্থা ল'ব বুলি আশ্বাস দিছে। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ এই সন্দৰ্ভত দুৰ্নীতিমুক্ত যিটো কথা কৈ আছে বিজেপি চৰকাৰে, এই সন্দৰ্ভত বিশেষ ব্যৱস্থা বা অতি শীঘ্ৰে ব্যৱস্থা ল'ব বুলি আমি আশাবাদী। আজি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আজি আমি এখন লগ কৰি দুখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। দাবী দুখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰি এখন আমি প্ৰাইমাৰী এডুকেশ্যন, যোনটো শিক্ষা ব্যৱস্থা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো শিক্ষা ভিতৰুৱা অঞ্চলত এতিয়াও বহুত ঠাইত পিছ পৰি আছে, সেই ব্যৱস্থাত শিক্ষকসকলে বহুতে BLO বা বিভিন্নজনৰ অফিচিয়েলি কাছাৰীত তেওঁলোকক হেডমাষ্টাৰবিলাকক নিযুক্তি দিয়া আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। আৰু তাৰ ফলত সেই শিক্ষা যেনেধৰণৰ পাঠদান অনুদান কৰি আগবঢ়াব লাগে, তেওঁলোকে সেইখিনিৰ পৰা দূৰত্বত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। সেইকাৰণে আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM Tuliram ৰংহাং আজি এখন দাবী সেইকাৰণে স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ, যাতে অনাগত দিনত যোনটো শিক্ষকসকলক যাতে অফিচিয়েলি যোনবিলাক BLO হওক, FLO হওক, যিকোনো ক্ষেত্ৰত অফিচিয়েলি যোনবিলাক লগাই থয়, তেওঁলোকৰ পৰা, এইবিলাকৰ পৰা দূৰত্ব ৰাখিব লাগে বুলি আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় CEMক আমি অনুৰোধ কৰোঁ। আৰু তেওঁ আমাক এইখিনিৰ ওপৰত শাস্তা দিয়ে যে সেইটোৰ ওপৰত কঠোৰতম ল'ব, তেওঁ ব্যৱস্থা ল'ব, সেইটো আমাক তেওঁ জানিবলৈ দিয়ে। সেইটো কাৰণে আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিমান প্ৰাইমাৰী এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত মাষ্টৰসকলক অনুৰোধ কৰিম যাতে তেওঁলোকে যোনটো এতিয়াও কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা অনুষ্ঠান এতিয়াও বহুত পিছ পৰি আছে, তেওঁলোকে অনুগ্ৰহ কৰি তেওঁলোকে যাতে তেওঁলোকৰ যোনটো জ্ঞান, সৰু সৰু নতুন উঠি অহা যিহেতু এখন মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা যোনটো অনুষ্ঠান, সেইটো যাতে তেওঁলোকে যোনটো জ্ঞান তেওঁলোকে প্ৰদান কৰি এই আমাৰ উঠি অহা নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নতুন জেনেৰেশ্যনক যাতে প্ৰদান কৰে শিক্ষকসকলে, সেইটো আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিম। Dongmukak Karbi Lammet Amei aro ahin pen paterpi ponsi Dongmukak ahithi along kedo Lammet Kuru Longkam Teron akumlin along bongchin bongkrok melur methek pen chardom chardi ponsi Dongmukak Karbi Lammet Amei aro ahin pen Lammet Kuru Longkam Teron karli ningkan 11 kechok arni along chekimodunlong. Nepi alam ne chinghon chenam pu athepi en ponsi Karbi Lammet Amei tiripi ahin pen kapinkhat pon ateng ahavar tin aro tin atum ta Lammet Kuru Longkam Teron aphan kachekimo asai kapadopon asonsi Dongmukak Karbi Lammet Amei aro ahin pen sitame chekimo ponsi Longkam Teron amaro alongsi mei padopon. Bangso amei along Dongmukak Karbi Lammet Amei aro ameiphu Robindro Rongpi pen mei kacharipon along kongchunbang Dorsing Terang pensi alohi atum aphan pachinipon. Mei along Dongmukak Karbi Lammet Amei aro ameiphu Robindro Rongpi pen Lammet Kuru Longkam Teron akai alamo than pajirmipon. Lammet Kuru Longkam Teron kachekimo amei along MAC Lunsing Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron, Rajen Rongpi, Sukur Sing Rongpi lapen Lammet Lamchong kachinghon abangphu bangphi atum chetongdun rinti. 29 Aru achiklo. Vosik, Vosik. Oh, Vosik achiklo. Longkam Teron karli arni ingdeng 11 lo. Kejoklo lasi pini athak, mane, tiri amei pen instruction, mane, nangpinkhat ateng pensi, aro tin ta talon nangji pusi nelitum ladak, Dokmoka pen ta cheparjusi pini talon dunlo. Si, ladak nelitum ko-an ma, sai angteng kedeng nangji, botor ta meme apen kadokave ta sai ke-ong pen amatsi, angdeng a program, kon item enponpedetlo, sitame ladak, hadak akumlin along. Tirim. Tirim pilo, lapen milur methek kaisi, hadak ardom thuilo. Kadokave mir hai chebatsi. Lapen hadak pen vangthusi nelitum lako ladak Longkam Teron Auditorium Hall along ladaksi nelitum ako mei, apor pathirek pen sitame nelitum mei dosi mesen pen pachun ponlo. Tangte, pen kenangsotlo. Ilitum lammet akuru, ilitum akhei, achethe lo lammet ke lasi labangso achethe kerim nangji kopuson ma pu alangli keklem abang lo. Alangli kikhi kekhan kekhei kereng verji aphan. Lasi alangli ason khei achethe kerim abangphu aphan ke ilitum office along tin, institution along tin sitame alangli akumlin lo aphoto kevek nangji abang ke neli ahin pen abang ke kenangsot pusi matha. Denarong pen Rajiv Bey report, KAT News. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Nanglitum diabetes, gastric, piles lapen akaprek akeso ason doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Nanglitum aphan Amar Jivan ahin pen diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason ason akeso pen kechok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adawai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi pokso pokkang, kelak keleng, ri keng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un. Nanglitum bangso adawai kelongji adim lake Diphu, Bokajan, Baithalangso, Dokmoka. Lasi klardak kachiniji aphan humri-iknon 7002645078 lapen 9678629959. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihe namo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Vosik niphai 29 arni Diphu Govt College Conference Hall along WWF India atum pen paterpi ponsi cheroktok amei kapaman pon abirta KAT News along birta nangpale. Bangso amei lake WWF India lapen DGC, anparta Forest Department, Karbi Anglong Autonomous Council atum cherap chetodunsi mesen pen pechunpon. Mei along kachetongdun atum lake Doctor Abani Kumar Bhagwati, retired Professor of Geography, Guwahati University, Mister Mukul Chandra Saikia, Principal Secretary, Karbi Anglong Autonomous Council, Mister Vipin Kumar Bansal, Additional PCCF Forest Department, Karbi Anglong Autonomous Council, Missus Tado Terangpi, Principal DGC, lapen Doctor Atul Kiri Ingti, Professor of Geography, Assam University atum henlo. DGC along charli riso ejang atum penang an chetongdun rinti. The WWF, that is Worldwide Fund for Nature, as well as the Forest Department of Autonomous Council, Karbi Anglong, and Diphu Government College. These three departments, they have collaborated to hold this event today. And here, the main speaker was Professor A.K. Bhagawati. A.K. Bhagawati, a retired professor of Guwahati University. And we also had other speakers like the additional PCCF of Karbi Anglong, Sri Vipin Bansal, and also Professor Atul Kiri Ingti of Geography Department, Diphu Campus, Assam University. So they spoke to the students, they interacted with the students regarding the conservation of nature and how, like, we should, so to say, everyone should be aware of our role on how to protect the environment, the biodiversity, et cetera. So it was a very, as I would say, very interactive, I mean, very successful in a sense, very fruitful, and it created awareness amongst those who attended, especially amongst the students. Thank you. বন বিভাগৰ সহযোগত ইয়াতে এখন আলোচনা হয়। এই আলোচনাত আমাৰ যি পৰম্পৰা, আমাৰ বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙত সাধাৰণ মানুহৰ প্ৰকৃতিৰ লগত যিটো সম্পৰ্ক আৰু তেওঁলোকে এই প্ৰকৃতিৰ লগত সম্পৰ্ক ৰাখি যি এটা সুন্দৰ পৰম্পৰা ইয়াতে সৃষ্টি কৰিছিলে আৰু সেই পৰম্পৰা ৰক্ষা কৰাৰ ক্ষেত্ৰত ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলকে ধৰি সাধাৰণ ৰাইজ আৰু যিসকল শিক্ষিত ব্যক্তি আছে, তেখেতসকল বিজ্ঞানৰ ছাত্ৰ, বিজ্ঞানৰ প্ৰত্যক্ষভাৱে বিজ্ঞানৰ মানুহ নহ'লেও তেখেতসকলে কেনেকুৱাকৈ এই ক্ষেত্ৰত সহায় কৰিব পাৰে, সেই বিষয়ে আলোচনা হয়। আমি জানো সমগ্ৰ পৃথিৱীতে এতিয়া এই বন বননি, সেউজ আৱৰণ, ইয়াৰ সুৰক্ষাৰ কাৰণে গোটেই দেশবিলাকতে কাম চলি আছে। আমাৰ অসমখন এটা সময়ত সেউজ আৱৰণেৰে ভৰা আছিল। কাৰ্বি আংলঙৰ কথাটো ক'বই নালাগে, এইখন আমাৰ অৰণ্যৰে ঠাই আছিল আৰু এইবিলাকত লাহে লাহে অৰণ্যৰ পৰিমাণটো কমি আহিছে আৰু সেইটো আমি কেনেকৈ বঢ়াব পাৰোঁ, সেইটো কেৱল চৰকাৰী পক্ষৰ যোগেদি সম্ভৱ নহ'ব। আমাৰ ৰাইজ তাৰ লগত জড়িত হ'ব লাগিব আৰু যিসকল শিক্ষিত সমাজ আছে, যিসকলে বিজ্ঞান নাইবা মানে সমাজ বিজ্ঞানৰ মানুহ, তেওঁলোকে আমাৰ ৰাইজক কেনেকুৱাকৈ নেতৃত্ব দি এই কথাটো আমি আগুৱাই লৈ যাব পাৰি, সেই সম্পৰ্কে আলোচনা হৈছে। আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে প্ৰাকৃতিক পৰিৱেশত এটা ডাঙৰ মানে পৰিৱৰ্তন আহিছে, জলবায়ুৰ পৰিৱৰ্তন আহিছে, উত্তাপ বৃদ্ধি হৈছে, বৰষুণ ক'ৰবাত বেছি, ক'ৰবাত কম, এইবিলাক হৈ আছে। আৰু এইবিলাকৰ লগত প্ৰকৃতি সুৰক্ষাৰ কথাটো একেবাৰে প্ৰত্যক্ষভাৱে জড়িত হৈ আছে। গতিকে আমি যিমান দূৰ সম্ভৱ সকলোতে, কেৱল কাৰ্বি আংলং বুলিয়ে নহয়, সকলোতে আমাৰ অসম, ভাৰত বা গোটেই পৃথিৱীতে আমি যিমান দূৰ পাৰি প্ৰকৃতি সুৰক্ষাৰ যোগেদি জীৱ জগতৰ সুৰক্ষা, লগতে বন বননিৰ সুৰক্ষা আৰু তাৰ যোগেদি আমাৰ মানুহৰ সুৰক্ষাৰ প্ৰতি আমি সচেতন হ'ব লাগিব, সজাগ হ'ব লাগিব। এই কথাটোৱে আজিৰ আমাৰ আলোচনাৰ মূল বিষয়বস্তু আছিলে। WWF, World Wide Fund for Nature, India, আমি কাৰ্বি আংলঙত বহু বছৰ ধৰি, প্ৰায় 2004 চনৰ মানৰ পৰাই নেচাৰ কনজাৰ্ভেশ্যনৰ ওপৰত কাম কৰি আছোঁ। আৰু আমাৰ ইয়াতে nature heritage, cultural heritage বুলি ক'লে আমাৰ কাৰ্বি আংলং বিখ্যাত, সকলোৱে জানে। কিন্তু আজিৰ দিনত আমি সেই নেচাৰেল হেৰিটেজ আৰু কালচাৰেল হেৰিটেজ একেলগে আমি কেনেকৈ আমি কনজাৰ্ভ কৰি ৰাখিব পাৰোঁ, সেই ওপৰত এখনি আলোচনা আমি ইয়াতে ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ আৰু ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত আজি আমি ইয়াতে অনুষ্ঠিত কৰিলোঁ। ইয়াৰ মেইন কথাটো হ'ল প্ৰতিজন নাগৰিকেই যাতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কালচাৰেল আৰু নেচাৰেল হেৰিটেজ ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে কণ্ট্ৰিবিউট কৰিব বিচাৰে। সেইকাৰণে আমি citizen science community এটা সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি ইয়াতে একগোট হ'লোঁ। আৰু চাইণ্টিষ্ট বুলি ক'লে এটা আমাৰ বেলেগ লেভেলৰ কথা বুজায়, পঢ়া শুনাৰ কথা আহে, কিন্তু নেচাৰ কনজাৰ্ভেশ্যন বা আমাৰ এটা জাতিৰ কালচাৰেল কনজাৰ্ভেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে ইমান চাইণ্টিষ্টৰ প্ৰয়োজন নহয়। প্ৰতিজন নাগৰিকেই এজন এজন চাইণ্টিষ্ট। প্ৰতিজন নাগৰিকেই যাতে আমাৰ সুন্দৰ নেচাৰ, সুন্দৰ কালচাৰ আমি কনজাৰ্ভ কৰিব পাৰোঁ, তাৰে এটা প্ৰগ্ৰাম আমি আজি ৰাখিছোঁ। ইয়াতে ষ্টুডেণ্ট সকলো আছে, কাৰণ আজিৰ ষ্টুডেণ্টে কাইলৈ ডাঙৰ হৈ ডাঙৰ নাগৰিক হ'ব, প্ৰতিজনৰ কৰ্তব্য আছে। আমি প্ৰত্যেকৰ মাজত তেনেকুৱা এটা এৱেৰনেছ যোগাবৰ কাৰণে আজি প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ। আৰু আমি ভাবিছোঁ এই অনুষ্ঠানটোৱে সকলোকে অনুপ্ৰাণিত কৰিব। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ নেচাৰ আৰু কালচাৰ যাতে আমি সংৰক্ষণ কৰি ৰাখিব পাৰোঁ, সেইটোৱে আমাৰ এটা মেইন উদ্দেশ্য আজিৰ প্ৰগ্ৰামটো। Phung apam English LP School thanbang Abraham Timung asai kacheklem pameme aputhak birta along klangdet aphi thanbang pen lamklar kachipi padopon. Lamklar kachipi along Timung sangho pen thangnat akechokche chekrongkre. Laso ajok pini KSA Hamren Head Branch School SMC atum jokjak thurpak pen aning kipung alamthe pherangke angno chepaklangpon. Thanbang Abraham Timung jonghele lamklar kachipi pajumi sitame alam ke keparlen saidelo. Athema alangli school kedamde ke non het pen kalilo. Kedamtang 2021 aningkan tame satlang abangke pavedet pusi SMC lapen KSA atum pen akoi pipon. Pini KSA Hamren Head Branch lapen School SMC ameiphu pen danglok osomar api apo atum thanbang Abraham Timung pen pherangke atum angno lamthe kachepaklangpon aputhak sikjit pen lamvoi chipipon. Pulote la akoi nangji pitap ma, mate ahok ma lake la. Ladak rong arat lapen nanglitum, ilitum vangrapet pherangke atum ta lake chinilo. Lasi alangliphan abangke non pining dere labangso school a problem ke keklang kalilo kai. 2019 aningkan ta problem klanglo ke. January pen September an ni pho class do. Halaso ta nelitum September tarik 6 arni ke kevang pensi alangli class kachevang thu ke. Lapu pulote alangli ke kaningje tha labangso alam klar ke. Lasi labangso alam klar kachipi, komane department atum tong lam klar chipi non pu, lam toi kipi ma pima labangso teacher aphan. Lata nelitum isi a-question lo. Ladak district coordinator, la officer pen danglok, la block sar aphan laso alam arjutung. Nanglitum tong labangso apot lam klar chipi non pu nanglitum tong ni la alangliphan ketoi ma. Jongsi nanglitum la lason ketoi pulote lake nanglitum ta adai do. Nanglitum ta alangli along kacherapdun do. Lasi neli ladak bangso alanglitum block along officer lapen kethe keding atum aphan ta kapachini kangtung. Labangso alam klar kachipi labangke ahok kali, lake kachobai alam klar si alanglitum chipi. Lathe kedamtang 2019 aningkan ta lason a-problem nangpolo. Non kedamtang 2021 annual exam kepine apot ta ladak exam, annual exam nangpipe pu non rong asor nangthandunlo. Pulote lake neli pen anpar rong asor si kachinilo. Non dak SMC president samna sa lapuson si kaningje pulote lake hala lam klar kachipi atum abangsi kaparlin alam, lam kaparlin alam klar si pironglo. Lake Karbi Anglong arat lapen kethe keding ta munthi non. Lasi labangso teacher aphan abangke ladak pen kevang ke toi nangpo, along kaprek toisi. Ladak mesen a-teacher nangtoi nangpo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ta neli choningri-lo lapen labangso teacher aputhak written complaint letter sa nelitum prapjin pen CEM written pale ponpo. Labangke lake kachipi ta, mane ke hala teacher abangsi Abraham atum si kachipi ta lake. Nelitum ke, nelitum arong osomar atum abangke dak nangketoi osomar an abangke cheponpe lapen ako alang pulo bai sirkep. Tiktik ke dak le ne po sirkep pen aphi anerlo si school pidoji pulo la si anerlo sita lake. Nangketoi dak osomar, dak nangketoi osomar an ke lake ponpe. Nanghingthumthe. Lake ne der lo, ne president der lo pu dak SMC a-members atum ta do, lapen ahem ladak, itum kedang atum ta ladak ahem lo, nama si do dak thegende lason. Pave school dak Tibok Terai along kedo sita ladak abangke 2020, 21 pen ke school si avedetlo, pen school ke dobomlo sita lathi charge abang vangvedetlo. La non 22 aningkan ta, dak ke 21 aningkan kethan apor anta, dak ke exam padodedetlo, osomar aphan porikha en-e. Than bom. Te hem asor vangver pusi alangtum chipu vangver ma alangli ahem asor? Hem asor vang bang, betang hini ma lang thai no lang, bare vang pen lang. Pen lang. Neli la ma ning dok-edetlo. Than thepin pensi exam pi bang, ning dak pudak thalo, ning ta, ning ta nangthan than thepin pensi exam pi. Ano osomar thekthedetlo. Lasi neli ke laso asor bang aphan ke ning dok-de pusi neli ke aphrang ta ning dok thekthedetlo. Kaprek nangtoi nai. Hem amu do joipo, osomar atum kehang jo. Osomar master lo than kong, ko ke lason arju longledet. Labang ke mo baideo atum kevang ahut register along thenonglo je amen ta ladak osomar kave atum amen ta do lapen present ta bi-et. Kevangve osomar nangdunde atum aphan ta present bi-etlo. La non pining non kedobom osomar atum amen bang hadak bang kave thu lasi ajahak amen bang menarlo si ketok thu. Ante pi kechenglang ma mate parnisi pen tong pini tong kejut thulo ma? Pini si exam ang kechenglang. Te parnisi pen ke school ave ma do? Avedetlo la neli tarik 13 pen ningkan 20 pen ke school bang ansi ave. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton iklo.